Bwswng song bodnam. Tei borokno kebo phano hamjakya. Hinkhe no PK madam tamo khlaikha, borok tei bodnam sumani khe to chini Maharaja no to bui kebo phano hamjakya kwrwi, chwng Tiprasa simi ya bui phano bono koti koti borok hamjaknai. Bini logi nukha hinkhe tei ijjot riphinai. Man soman manphi sabnai. Hinwi o amtwi chalak khlaiwi David Murasing songno tlangwi, Shillong o tlangwi, aro thangwi Maharaja photo rok bukha uaisa Santi Bazar school udbodon khaima jaga rok bo bujak. Hinkhe a Kubui ni bwsajwk yang bai Biplab Deb ni bwsala bai se sagori kwrwi rok khlaiwi photo rok bujajak hai se naidi. Hinkhe abo Maharaja no dera rinani plan ya diba? Hinkhe PK madam hinkhe. Hinkhe dorkar nangkhe Bubagra no kisa bodnam khlai side o tonwi Bubagra ni mileage no bo nanani ya ben target omtwi hai si chwng ma tongjak kha ta. Tabuk khai sai man kha ta. PK madam bo hai khai tong kha ta. Hinkhe tabuk khai o David Murasing bo o jaga o kisa bobo 420 bwla. 20. Hinkhe bobo yang waisa, yang waisa wngwi miya bo khai Facebook o nugwi rikha bo omtwi samani. Hinkhe agi Tatal Koina bai baksa no bo omtwi si tongo hinkhe Tatal Koina bai baksa no tani samung khai tongba. Aswk de nwng abo siya diba? Kok to aro se kwlwi. Hinkhe tabuk khe Bubagra kaham, Tatal Koina hamya, agi khe Bubagra ni logi tongnai rok leader rok hamya, bo simi kaham, Tatal Koina kaham. Abo twi kha sa, abo twi kha sa. Hinkhe tabuk khe Bubagra ni logi je leader tongnai rok bo haliya. PK madam bo haliya. Borok simi, borok simi kaham, bo simi kaham. Atwi si. Abono nono mung sara wngya tara, chwng onek uansukha. Da Pradyot no bo, da Pradyot sanani jai khe jai to khai phano chwng se muthubui tonwi bini bukhung bera abo twiya. Chwng oro tongtwtwi chwng chapjagwi man glak. Hinkhe tini ani oro Da Pori bo phaijak. Meeting o. Hinkhe Da Pori no khe ang khusi nukha, hinkhe atwi nukha, hinkhe bo tai jolijaknai hinwi ang khusi nukha. Bo nono call khai rw hamani kisa bara nwng sukrubui sai khna rigra di bising twi hinwi nono sa rwma si. Da kho nwng bo. Thasa no hajak laimani bangwi loge loge rwkphre laiwi TPF song tongo. Hojak no hojak hoya, sajak no sajak hoya, domki rojak no rojak hoya, phelak phuisajak no phuisajak hoya, poster khakjak no khakjak hoya khlai laiwi loge rolaiwi tongo, chuba laiwi tongo. Haiphano borok samung nangya nirok thosi thangdi hwnwi borokno tongjagwi tongo. Haiphano je dophano hajakmani bangwi, jatino hajakmani bangwi, thasano hajakmani bangwi loge loge rwkphre lai tongo. Haiphano borok hwnkhe no bo bahai khlaiwi borokno norwi rohormanai. Phelak phuisagwi tongo, poster khagwi tongo, domki rogwi tongo, borokni candidate rokno tei PK madam no bo domki rotrwngwi tongo. Hwnkhe je poster khak ronai, aige bo ano bo call rok khaiwi satrwngwi tongo. Borokni dol bai dolni borok rokno no haya hondi rok hwnwi satrwngwi tongo. Tei boni porewi Kwbwiti no bo haya hondi rok hwnwi satrwngwi tongo. Boni bwsajwk tongmung chaya, omoya hwnwi satrwngwi akhongwi tongo. Hinkhe hairok khe je sarogwi tongmani no je naikha hinkhe lai, nukha hinkhe lai, je uansugwi naijaknai tongo o jagao, Bubagra sak baithangno omo hai khlaiwi hondi rok hwnwi phwrwng twrwngwi tongna. Hani bagwino tabok bono candidate rok rotrwngwi tongo. Tei tabok bo bo poster rok khakrwngwi tongo. Hinkhe Bubagra no bono phwrwngwi, sarogwi, thokno Bubagra no chalogwi tongo hwnwi kha ma kha khlaio. Hinkhe hani bagwino chini dophani borok rok uansugwi nailaijaknai tongo. Omo hai rokno Bubagra hwnwi uansugwi loge rogwi tongma bai wngya, borokni dolo thungno haya. Hinkhe Bubagra hinkhe no je original no photocopy khaiwi si nabo. Je Tipraland copy khaiwi nalaha. Je TPF songni je NRC no copy khaiwi nalaha. IPFT songni Tipraland no copy khaiwi nalaha. Greater Tipraland hwnwi twi phailaha. Khlaiwi copy khlaiwi tongo. Hinkhe bo kaisa boni sak baithang mungsa samung no khaimaya. Duplicate samung khaimani rwngo, buini no copy khaimani rwngo, boni sara mungsa rwngya. Ani bagwi je original bono si loge robaidi. Original, original no, duplicate, duplicate no. Bubagra hwnkhe no duplicate samung kaisa no khaimani rwngo, duplicate copy khaiyani kaisa no rwngo. Ani bagwi chini dophani borok rok uansukgani nango. Omo hai rokno loge rogwi chaya Bubagra hwnwi boni loge o je leader haya thakjak Tripura hani Thung bobongni kwpilwng.